Wah, udah ganteng nih, ya kan? Bening bener dah lu, sogan pembelah angin. Iya, yeah. Siap nih jalan sama Jamile. Malam minggu ya kan. Ganggu orang nyuci motor aja sih. Neneng Jamila, ya ampun. Halo Bebeb. Sayang, jadi gak? Ih, jadi dong, masa gak jadi sih? Aku kan mau pergi sama kamu. Kamu udah mandi belum? Aku mah udah siap. Motornya udah dicuci belum? Oh ya udah, ini motor udah bersih juga kok, udah kinclong kayak muka aku. Ya udah sana siap-siap. Ya udah aku jalan ya Beb. Tapi aku mandi dulu sama ngelap sebentar, boleh kan? Boleh, tapi jangan lama-lama ya Beb. Ya udah. Dadah Bebeb. Bye-bye baby. Emang dah Bebeb Jamila. Ayo dah buruan dah. Kita mandi. Terus ya udah jalan. Masya Allah, jatuh lagi ya kan. Ini kalau Brad Pitt jatuh siapa yang mau bawa ke rumah sakit ini? Ah rumah ah, bikin ngalangin jalan aja, mana jelek lagi. Motor gue bagus ini. Duh, ngapain sih bos? Nah, lu ngapain di mari ini gue tanya? Gue mau mandi. Lu pengen mandi? Iya. Ada angin apaan lu pengen mandi? Ada angin ribut siang-siang. Lagi kan gue juga pengen ganteng kalau mau mandi. Lu pengen ganteng? Masa mau jelek sih bos? Gimana? Lu mau diapain aja juga kagak bakal ganteng. Kagak berubah muka lu. Hah, emang gue Power Ranger berubah? Udah sono lu mandi dah. Ya udah usah. Iya, lu tar dulu gue pengen ngasih tau lu dulu nih. Hah? Lu kan kalau di kamar mandi suka habis tuh air ya. Kenapa kali itu habis? Lu jangan habisin dah. Kagak bakal dia habisin bos. Listrik suka gede gua bayarnya. Iya, tenang aja. Gua mau nanya lagi nih, aku lagi nih. Apa nih? Sering terjadi kejanggalan di kamar mandi gua. Kejanggalan, Dok. Ini apa bolong-bolong? Tanya sama lu. Apa ini bolong-bolong? Sabun gue dibolongin. Ini sabun. Gua apa ini sabun ini bolong? Kagak gua apa-apain, emang bolong buat jempol kaki. Buat jempol kaki? Lah iya tuh. Aja lu jempol kaki. Lah kan untuk menambah efisiensi kebersihan, Bos. Gua kira punya lu segede gini. Kagak, bercanda lu. Minggir dah, Bos ah. Awas ah. Bos ah, orang mau mandi. Mau ngapain? Kagak banget lagi kayak lempar ujian. Lu mau mandiin gua? Mau sini gua mandiin. Mau. Ya udah gua mandiin, sini gua mandiin. Bercanda, bercanda. Sini gua mandiin, ayo. Bercanda, bercanda. Sini gua mandiin. Bercanda. Itu gua sholatin nih. Bercanda. Gua sholatin mau. Silakan keluar. Udah. Taruh gaya, taruh. Nah, bos ya, gua mandi ya. Terus sono. Dah, bos. Wah, suara motor kuat tuh. Jangan-jangan si bos nih. Wah, kagak beres nih kerjaan ini. Ya, di bawah. Motor gua di bawah. Bos, motor gua, bos. Gua mau jalan sama Jamile. Gua gimana jalannya, bos? Gua hancur-hancurin nih. Una, apa sih? Apa nangis? Ini motor gua dibawa pergi. Kagak ada pantasnya lu nangis-nangis lu. Diem aja lah, gua nggak bisa jalan sama Mile. Ngapa mulut gue? Gua bayarin mulut. Bodo amat. Lu gua jambak balik. Mulut lu yang gua jambak. Songong banget. Tete lu sini gua cubit. Bodo amat. Lagi lu cengeng banget udah gede-gede. Ngapa lu? Kagak ada pantas-pantasnya lu nangis. Bodo amat mulut gua. Pergi. Bodo amat. amat. Ya udah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. PA. Jamila, abang datang. Jamila. Baby, abang datang. Neng cantik, neng botoh, wangi banget dah. Wanginya kecium, baby. Baby, kok malah bawa sepeda sih, bukannya bawa motor? Ih, tuh kelihatan malah jadi kayak beruang lepas. Ah, baby, tadi kan motornya dipakai bos. Adanya sepeda, padahal Uno udah nyapu, udah ngepel, udah bersihin motor sampai kinclong. Terus boncengannya gimana kalau pakai sepeda? Hanya.